Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh tiykar salǵan islam.uz portalı názerińizge usınadı. Quranda zikri kelgen insanlar. Birinshi bólim. Ashabul Uhud, Qándek iyeleri. Birinshi waqıya. Lolo, berman kel! Qara, boran kúsheymekte! Biz ǵarǵısqa ushıradıq! Lolo, kel! Jelqomlardı jıynasıp jiber! Men joqarıǵa shıǵa almayman. Arqandı tart! Endi ne qılamız? Wah, meniń qalpaǵım ushıp ketti! Lolo, bir nárse de, ayt, endi ne qılamız? Duman júdá qalıń! Hey, jigitler, bos gápti toqtatıń. Salqın samaldan ráhátleniwge kesent etip atırsız. Samal deysiz be? Muzday deysiz be? Awa, hawanıń salqınlıǵın sezbey atırsızlar ma? Júzimizge jumsaq, mayda suw tamshıları tiyip atır ǵoy. Jumsaq deysiz be? Ústimizden kúlip atırsız ba? Shógip ketiwimizge azǵantay qaldı ǵo. Bunıń nesine hayran bolasız? Hár bir tiri jan bir kúni óledi dá. Ullı mártebelim, iltimas, ólim haqqında aytpań. Men qorqaman. Nege qorqasań, Marjan? Allahqa iyman keltirmediń be? Keltirgenmen. Teńizdi Allah jaratqan. Hawanı, samaldı da Allah jaratqan. Allah samaldı dawılǵa yaki jumsaq salqınlıqqa aylandıradı. Nuh alayhissalamnıń qáwimi bunnan da qorqınıshlı tolqınǵa dus kelgen. Tolqınlar tawlardan da bálent bolǵan. Jer júzindegi hámme nárse, hámme janzatlar sol tasqında shógip ketken. Tek Allahqa iyman keltirgenler ǵana Nuh alayhissalam menen birge aman qalǵan. Ullı mártebelim, biz shógip atırmız. Házir ráwiyat aytatın waqıt emes. Kerisinshe, bul Allahtı eslew hám Onıń ayatları haqqında oylaw ushın eń jaqsı waqıt. Mırza kapitan, mırza kapitan! Ne boldı saǵan, Lolo? Siz bizge 950 jıl jasaǵan Nuh alayhissalam qıssasın aytıp bermekshi ekensiz. Odan aldın bizge qutqarıw jensizleri qayda ekenin aytıp qoyıń. Kewlimiz tınısh bolar edi. Aldın gúrrińdi tawsayın, keyin aytaman olardıń qaydalıǵın. Qorqınıshlı qum-dúbeley bolıp atır. Sırtqa shıǵıw kerek emes házir. Jemislerdi qaydan alamız? Ózi jawın bıyıl júdá az jawdı. Qudıqtaǵı suw da derlik qurıǵan. Eginler de, sharwalar da joq. Tuwrı aytasız, Abu Ziyat. Bándirgige barıp, teńizshilerge eshki súti, saparda kerek bolatuǵın giyalardı sataman. Olar bunı, álbette, jaqsı bahaǵa aladı dep oylayman. Aǵajan, fortqa barajaqsız ba? Awa. Men de barayın. Yaqshı, biraq tınısh júreseń. Aytqanımdı qılasań. Bolmasa, barmaysań. Sonday etip, Nuh alayhissalam 109 jaslarınan baslap kápir qáwimlerdi iymanǵa shaqıra basladı. Lekin adamlar iymanǵa kelmedi. Áne, portqa da jetip keldik. Gúrrińniń qalǵanın keyin aytıp beremen. Marjan, jelqomlardı túsir. Lolo, kóshkini tayarla. Ájep boladı, kapitan. Hey! Tirimiseń? Jaǵdayıń qalay, dostım? Seni kútip turman, kapitan. Mende seni quwantıratuǵın sıylıq bar. Sıylıq? Qanday sıylıq? Jalaliddin, jaǵdaylarıń qalay? Allaǵa shúkir. Saǵan zor ǵáziynelerdi alıp keldim, dostım. Mine, usılardı soraǵan ba ediń? Mıń bir keshe, Kalila hám Dimna, Saqıy kisiniń turmısı, Antaranıń turmısı, men aytqan kitap joq ǵoy. Áyyemgi xalıqlar haqqındaǵı gúrrińler degen ediń ǵoy. Hey, dostım, bular kimdur toqıǵan ertekler ǵoy. Men sennen bolǵan waqıyalardı soraǵan edim. Rasında tariyxta bolıp ótken, Quranda aytılǵan gúrrińler degen edim. Yaqshı, dostım. Ol jaǵdayda seni kitap dúkanına alıp baraman. Óziń tańlap alarsań. Meyli, kettik. Marjan, Lolo, kemeni jaqsılap tazalań. Kelemen degenshe hámme jer tap-taza bolsın. Ziyat, balam, sen tez júrip atırsań, men sharshap qalaman. Hámme jerdi kórgim kelip atır da, aǵajan. Házir tamashalaytuǵın waqıt emes tá, balam. Men dári-giyalardı satıp kelemen. Sen usımanda turıp tur. Qalǵan eshki sútin abayla, shóllep qalsań, isherseń, balam. Yaqshı. Ájaǵa, kemege shıqsam bola ma? Yaq, bolmaydı. Maǵan qara, kishkentay. Bar, anaqa barıp oyna. Bul júdá mazalı sút. Ey, bala, sútińdi satasań ba? Yaq, satpayman. Kim meni kemege mindirse, bul sútti soǵan beremen. Bul bándirgidegi eń shıraylı keme. Meyli, kele ǵo. Xosh kelipseń, kishkentay miyman. Kemeni qálegenińshe tamashalay ber, biraq hesh nársege tiyme, yaqshı ma? Yaqshı, raxmet, ájaǵa. Keme ırastan da ájayıp eken. Bul ne? Siz kimsiz? Men seniń kimligińdi soramaqshı bolǵan adamman. Kim tanıydı bul balanı? Sen onı tanımaysań ba, Marjan? Men be? Lolo, sen onı tanımaysań ba? Meni tanımadıńız ba? Sizlerge eshki sútin berip edim ǵo. Awa, biraq sen sútti kemeni tamashalawǵa bergen ediń, biraq onda uyqılaw ushın emes. Ey, bala, kemede uyqılawıń ushın taǵı bir gúze sút beriwińe tuwrı keledi. Boldı. Bul keme me yamasa balalar baqshası ma? Kemede basqa uyqılap atırǵanlar da bar ma? Tezlik penen bándirgige qaytıwǵa tayarlanıń. Balanı ata-anasına qaytarıwımız kerek. Men jaslıǵımnan teńizshiler kiyimin kiyip júremen. Sizge uqsap teńizshi bolıwdı niyet etkenmen. Teńizshi qálegen jumısın qıla beretuǵın tártipsiz bolmaydı. Haqıyqıy teńizshi intizamlı, tártipli boladı. Minnetin orınlawda hámmege úlgi boladı. Qaysı jumısım qáte boldı? Eń tiykarǵı jumıs. Qaysı ol eń tiykarǵı jumıs? Birinshiden, ákeńniń aytqanın qılmadıń. Keyin, aqırı ne bolıwın bilmegen isti tańladıń. Qándek áhli qıssasındaǵı aqıllı bala qılǵan istiń terisin qılıp atırsań. Qándek áhli kimler? Sol aqıllı bala ne islegen? Áyyemgi zamanda Iysa alayhissalamnıń dáwirlerinen keyin Raxamat qalasında bir jaqsı bala jasar edi. Bul qala Nájran degen jerde edi. Ol Hijazdıń qublasında. Ol jerde Hámiriy degen zalım patsha húkimdar edi. Ol dinge qarsı shıqtı. Ilimpazlardı qorladı, sıyqırshılardı, jaman adamlardı bolsa ullıladı. Biz aytıp atırǵan jaqsı bala sol zamannıń jaman sharayatında ósti. Balamız Abdullah úlkeyip qaldı. Qanday da bir óner úyrenetuǵın jasqa jetti. Awa, qoy baǵıp shopanlıq etiwden payda qalmadı. Endi basqa ónerdi de úyrensin. Ibadatxanaǵa jibereyik, dindar ulama boladı. Ne deysiz? Nege endi diniy ulama bolar eken? Alımlar qıynalıp kún kóredi. Bizge keleshegi bar jumıs kerek. Aǵash ustası ma, sharap isleytuǵın ba, ya wázir me? Anajan, ákejan, mine, jańa ǵana sawılǵan sútten alıp keldim. Ishiń. Ullı mártebelim, bir sıyqırshı siz benen kórisiwge ruxsat sorap atır. Meyli, kirsin. Nege júziń ózgerip ketti, wázir? Tuwrısı, maǵan bul sıyqırshı hesh jaqpaydı. Ol jalǵanshı, tek jaman másláhátler beredi. Lekin adamlarǵa tásir ótkerip, olardı maǵan boysındırıwdı biledi. Siz onıń ótirik islerine isenesiz be, ullı mártebelim? Ol tek kózboyawshılıq qıladı. Óziń soqır bolsań, kózboyawshılıq etkenimdi qaydan bildiń? Soqır adam bunday nárselerge aldanbaydı da. Esittińiz be, ullı mártebelim? Bul biymánilik tartıstı toqtatıń. Ne alıp keldiń, ey, sıyqırshı? Qartayıp qaldım, ullı mártebelim. Ólimim jaqın. Ólip ketsem, meniń sıyqır ónerim joq bolıp ketedi. Bir jas jigit berseńiz, oǵan sıyqırshılıqtı úyreter edim. Yaqshı, óziń qanday da bir balanı tańlap, oǵan óz ónerińdi jaqsılap úyret. Lekin abaylı bol, bul jumısıńdı hesh kim bilip qalmasın. Ey, ne qılıp qoydıń? Kepter jeńińniń ishinde tunshıǵıp qalıptı ǵoy, aqmaq! Keyingisi. Áwmetsiz ekenseń. Keyingisi kelsin. Sen, bala, júdá ziyrek ekenseń. Bárekella. Siz úyretkendey qılıp atırman, ustaz. Óziń de til alǵısh bala ekenseń. Búgingi sabaq tewsildi. Abdullah, usı jerde kútip tur, yaqshı ma? Raxmet sizge, ustaz. Búgin sizden din ilimlerinen kóp bilimlerdi úyrendim. Raxmet. Tiykarǵısı, bilgenlerińe ámel qılıw bolıp tabıladı. Tınısh. Kimdur kiyatır, menimshe. Bul bala kim? Sıyqırshınıń shákirti ǵoy. Ol hár túrli pal hám sıyqırlardı úyrenip, táwiraq usta bolıp ketti dep atır. E, átteń, adamlar usını tamasha etip, biykarǵa waqtın ısırap eter eken-dá. Bárekella! Zorsań ǵoy, bala! Endi sen bul ónerińdi patshanıń sarayındaǵı tamashada da kórseteseń. Ustaz, zor kózboyamashılıq qılsam, sonda maǵan da sıylıq beredi me? Kózboyawshılıq dep ekinshi aytpa. Adamlar seni sıyqırshı dep oylasın. Sonı hasla umıtpa. Bolmasa, sennen qorqpay qaladı, húrmet te qılmaydı. Aa! Járdem berińler! Járdem! Sen sıyqırshı balamısań? Awa, sol men. Ótinish, jip taslap meni qutqarıp alıń, jalınaman. Mine jip. Sen sıyqırshı ma ediń? Sıyqır etip, óziń tartıp almaysań ba? Yaq, bunday isti qılıw meniń qolımnan kelmeydi. Sıyqır islep, taslardı kóterer ediń ǵoy. Ózińdi de shuńqırdan kóterip almaysań ba? Yaq, mennen ne qáleysiz ózi? Haqıyqattı kóriwińdi hám ózińdi aldaǵandı toqtatıwıńdı qáleymen. Siz kimsiz? Men alımman. Patsha óltiriw ushın izlep júrgen sol dindar alım menmen. Sizdi olarǵa aytıp qoyıwımnan qorqpaysız ba? Yaq, adamlardı Allah jolına shaqıratuǵın adam adamlardan qorqpaydı. Bunday ullı sózlerdi qayaqtan alasız? Allahtı eslew menen tap-taza bolǵan kewilden. Saǵan paydalı bolatuǵın bir nárse úyreteyin be? Meyli, biraq sıyqırshınıń sabaǵına kesh qalaman da, oǵan, ata-anama ne deymen? Sıyqırshıǵa úydegiler jumsap qaldı dep aytıp kór. Eger ol haqıyqattan da iláhiy kúshke iye bolsa, aldap turǵanıńdı biledi. Biraq onıń jalǵanshı ekeni anıq. Ǵayıptı jalǵız Allah biledi. Usı waqıtqa deyin qayerde júripseń? Nege kesh qaldıń? Úydegiler bir jumıs buyırıp qaldı. Ótirik! Sen meni aldap atırsań. Onda nege kesh qalaman? Úyińdegiler adamlarǵa zıyan berip atırǵan qáwipli haywannan qorqıp, seni úyden sırtqa shıǵarmaǵan. Durıs aytasız. Bizler bir jumıs islewimiz kerek. Ne jumıs, ustaz? Adamlar nege sıyqırshı sol haywandı joq qılıp, bizlerdi onnan qutqarmaydı, dep aytadı. Haqıyqatında da sol haywandı óltirejaqsız ba? Yaq. Lekin sen sol haywandı óltiriwimiz ushın qanday da bir hiyle oylap tap. Men be? Babam, joldan qash! Way, ana maqluq seni óltiriwi múmkin. Qorqpań, apa. Ózim onı kútip turman. Allah ushın dindar alımlardıń qılıp atırǵan isleri tuwrı ma yamasa sıyqırshıniki me? Búgin bilip alamız. Bul kóz boyawshılıqtan basqa hesh nárse emes. Allahım, eger sen ushın ulamanıń isi sıyqırshınıń isinen maqulıraq bolsa, mine usı haywandı óltir. Adamlar joldan biymálel ótsin. Payǵambarlar hám barlıq adamlardıń Rábbisiniń atı menen. Mehriyban, reyimli Allanıń atı menen. Atqanda sen atpadıń, hey Muhammad, al Allah attı. Móminlerdi óziniń shıraylı bir sınaw menen sınamaqshı bolıp, usınday qıldı. Álbette, Allah esitiwshi, biliwshi. Anfal súresi, 17-ayat. Allanıń sózi haq. Sonday etip, sol bala din ulamasına qosılıp, tuwrı qılǵanın bildi. Júdá shıraylı qıssa eken, aqırı da ájayıp eken. Bul aqırı emes, balam. Bul ele baslanıwı. Sonday etip, bala Allahtı tanıp, iyman keltirdi. Biraq endi ol zalım patshanıń áskerlerine qarsı turıwǵa májbúr bolıp qaldı. Úyińe baratuǵın waqıt boldı. Men waqıyanıń dawamın qattı bilgim kelip tur-aw. Nesip qılsa, taǵı kórisemiz. Sonda qándek áhliniń qıssasın aqırına deyin aytıp beremen. Kelistik pe? Film islam.uz portalı baslaması menen fazilet.uz saytı tárepinen qaraqalpaq tiline awdarmalandı. Filmniń sońı.